Wacana makarya jalur kereta api Mengwi Singaraja katureksain kirang mabuat ring Bali. Nanging sane patut digelis kalaksanayang wantah pawangunan tol ring makudang-kudang wewidangan ring Bali. Naenin wenten wacana pawangunan jalur kereta api Mengwi Singaraja, nanging parindikan punika sayan suwe sayan ical. Ketua Komisi 3 DPRD Bali Nengah Tamba maosang, usulan punika majanten nenten iwang. Nanging sane patut kapikayunin wantah pawangunan transportasi sane katureksain prasida kalaksanayang ring Bali. Parindikan sane patut digelis kalaksanayang wantah pawangunan jalan tol ring Bali. Sane mangkin Bali sampun kakosekin antuk kendaraan bermotor. Pantaraning wewidangan ring Bali taler nenten banget doh, mawinan krama akehan nganggen motor wiadin mobil. Sangkaning punika, akeh transportasi publik kirang kaanggen krama Bali. Di Bali ini banyak sekali ada kendaraan bermotor, mobil, ya. Semua penduduk Bali itu bisa memiliki kendaraan bermotor. Namun, apakah dia mau taruh begitu saja dia naik kereta? Tidak bisa lagi. Setelah dia naik kereta, lagi kita butuhkan feeder-feeder di sana. Setelah di kereta turun, mau ke mana ini, mau ke mana ini? Itu yang membuat tidak akan laku, gitu loh. Ya kan, begitu persoalannya. Nah, sekarang fokus kita tetap kepada persoalan tol dulu. Tol ini yang akan memecahkan persoalan, tiada lain. Kenapa begitu? Karena roh Bali ini adalah pariwisata. Gitu loh. Jadi roh Bali ini pariwisata. Kenapa? Sudah tahu kita pariwisata. Apa yang kita perbaiki? Infrastruktur pariwisata. Sekarang kita lihat Bali Selatan ini sudah jenuh. Geser kita ke Bali Barat, ke Bali Utara. Bagaimana caranya? Tol jawabannya. Kita selalu bicara keseimbangan ekonomi Bali. Pemerintah patut digelis ngwangun jalan tol utawi shortcut ring makudang-kudang wewidangan ring Bali, mawinan pawangunan ring Bali prasida imbang. Trimaja miwah Ratna, Bali.